Fransi dia porte tu constable ni tu kadilo chali song hin pena nami tu mapor kaduri pena joini sistem dani tu karbi lo chali song hem tu long nami tu wang lo apo sini tu pini also lam klar ka chiki asong lo tu kachi thanan ko lam pe bang lo tu pini di mahasau long ki do karbi KSA di mahasau district committee ni tu kachari bom non ki do bom tang kring pen itu bom la bangso a committee atum pini da atum lamding road KSA mi tong la pen richiki la bangso logo la swa central committee along ni tum kiwang so kiwang lam the ge tum a hok lo ni tum ge di mahasa lo ki do karbi district kang pi thetan karbi ta do la so di malo ni tum karbi student association di mahasa district committee student do da taro district committee nasi pini bang kia jading klui pen itum asap so agef do kolo nasi pini ani bang itum central committee itum president Thomson Bongpi la pen itum sir general secretary alangli this one peron alangli tum hanachi tonglo itum kiwangi langani isitame itum ada ke mali tumsi mane central committee lo ku ni tum pini bang juklo ladak ni tum nang chi yong lo ini cuma central committee tim hasal lo gitu karbi lo chale sama central committee richiki meeting tom ini cuma logo ta apram benta tapi non ta logo ke isiwet apo sini tum ke piniani bang ke tum ke central committee ini tum nang chi yong apa sini tum pini dak central committee hem kun lo tum wang sini tum chi chi thanong lo tapi nalang tum sitame mission sen alam nang thanong lo mission sen alam ini tum teaching wai palong lo tapi nalang tum hin pen kusitame ini tum karbi lo chale aso di mahasau district ang kang pi lo la pangso district committee of pan accept lo kusina lang itum ta na chak lo la pena accept lo apo da lang itum han tan itum di mahasau ki do akarbi solang do tu pan sta mi itum ban ahin pen lang itum han choro lo pen ching du lo siki wang idangani ke itum karbi di mahasau lo ki do karbi isum hektik do o la pen ki kem nang ya son do pila job ke long lipen do kapre isu topik long lip helanga isu topik la haya long stami tumbang ke central committee pen chinki chi than pen kapachun ponjia phan kachisong ponjia phan la pen lan su se iritum karbia khaya tum kapre ka khaya tum han pinan ke do la hayan tami tum ke khania kinan so da sono topik ka isu topik aposi pini ba ni ba ke tum da central committee a hem tu lo wangsi ai son sori ya kisung alam de than lo la pen itum bang pini pen nam parawang ke itum di masalong ki do karbi bang ke itum lo chale song ke itum ke lamding road a KSA a district committee pusing itum ke chipo la pen ki wang la ni ta itum bang ke district committee ke itum central committee ke lamding road a KSA lo pusing li social media lokmate achitay long na itu apan nam sitam pachuni itu kalo media court itum tong second ban ke pha atin pen tong the court media court itum han kachuro no ini di mahasau KSA district committee le pen dalo KSA central committee richiki meeting tong headquarter lamding road tum ini press meet ke pha so press meet ke phan ko lam ke KSA nitumaro central committee nitumaro di mahasau long ha aprang benado pen pini ani anta do bomla dagalang tum tangkring ason suri kar betu mati sung long tum tangkring ajab tip pen alang tum do bom pen pini ani ana ba ke alang tum ajak ding plui pen alang tum pen tum gaf do office tame alang tum pini ni tum long chigumri lo ni tum long chigumri pen alang tum ni tum long puthak alang tum central committee along chipau buntu po alang tum chichak lo la so nang ke chichak teng pen ni tum centrally ongdung ni tum central committee atum pen ni tum chingki chithang chingwai dun pen pini ar nya bang ke alang tum an ni tum ke den dun la bang so ke declare jia phansi ni tum puni bang tum an phan pini bipot polote karbi polote KSA atum bang ke karja thai phan karja pila asong and karbi achuminis ke the nai da KSA atum long si dono aposi karbi lo charli asong bang ke
che thak jam che kak jam lang de chok che walang itum di mahasau district committee pen ti ma thapon the so to ma responsible ke and contact or itum central committee hin pen di mahasau district committee atum ha ninga klong pen lang tum han kachuro itum nang tum theni pen niltum pini declare law nang nitum athengno pen tum declare law central committee atum bangke di mahasau lang kido Vidya Singh Inghi lepen join to atum ke Japon KSA bangke intum alang tum hunting pimelo ko sinong to athengno pen tum declare pon lo lepen ke wangji arnia na bangke karbi itu kusum जिसमें पे लोंगले फेलांग along tarbe khepan hada di mahasau lang umrangsu ay apart malong ke karbi atum han longle kithi pen ke pajok jia phan hada karbi arisoy jang atum han sakuri ke long dunde boreng warsa ke long dunde pen long boreng warsa ke long dun jia phan hada loke charli amo kisung along so wo loke charli oversight ke long dun be jia phan pen jasmet pe Karbianglo Autonomous Council atum pension block da kadowe Karbianglo arat ajak dinklui pen akiman hemkrek article 244 lesson pe chun bonjia phan niltum di mahasau pen niltum ambong silame ni sibet pen chesong pon rapet po pe niltum tuno than pon nasi Karbilo chali asong niltum non alang tum pen chingrum hotsi itum nang tum athengno aru declare pon itum aru chingri pon itum do yes karbiang long abangke karbi lo chali asong mangke aru dokpi ga posi laso aru puthot sibet ke paman pon jia pan laso aru chronology intum peme pen karbi arad tum sami ke thege dim tum sitami karbi lo chali asong pan here repin na alang tum sitami a chronology intum peme pen kolobangsi ahok apen kolobangsi ahok pera kiasima chronology ate ko alang tum inside pen kipang thejia phasi non apol juni rigansi uthor pini Karbilo chali asong di mahasau district committee ke Japon Vidya Singh hi joint general secretary joint to alang itu ma apangke niltum pen claim rapet po alang tum portfolio lam chitan pulote KSA ahok pa long pen than lo gap ni tumanong gap lo ko se por ta politically belone kosan pelone sta de template ha movement ye se por ko ten to thoma chikak jam sansi hala so de chikak jam ho masi ar bilo chali asong di mahasau long ke dopen central committee tinta chibhak da asong what is ta hala da government gi facing do wrong atum ho puno Bala so prang ban ho ke chen long tu phangcho atum gut puno intum akiasi long pensi mahan the lo nang klem bom nang klem rapet bang rapel nona pi recently lomanta inana por hut ma lomanta pasang sa the rong hi punjanang ka intumalang central committee of president lang intumalang long tum ke klem huranta tum isi apor de klem long rapet lang oi pita ko son pi pen lone yak bang ke thi o son kumatum ang den hut lone ya ko sita non itum chingki chithan chingwai pen KSA bangke ekak jam chok chideji ku long bang chi ku bensi che bhag jam chok chideji ku chi ku bensi non ko thar along itum long henry tu lo intum la sorte in sin intum long tum han ding lo si portfolio bangke lake rang pen ki dota posi akimia portfolio ku ki average stuff along itum bangke full fledged chain pen ke do tingpina posi thought pinia bangke akim Parjak, the single dead was portfolio bangke prang pensi pachilo chitalo.